Mamba nganyi kwetu bamwindilayi kafanda balubilaje lwakamana milamba kwetu uliya kunye yoyoyo yoyoyo kubachikunye kunye mbambye tuya kunye kubakamba ngalulibulwa chikalenga kamba ngwaba muswaya ngumva mwali nsuma kumesa. Bua tshinyi? Bua kujinga bafuila handi mbatemuna. Kasala ntshinyi? Kasala si mwali wa bwina kwetu kuno. Wetu awu, dina dianyi Franck Ciola. Ndi mufuatudi wa kalanda a musenga wa bindidimbi mu bitaatshi wa dipoku. Ndi mu ditunga dia Kongo wa mungalata, nangananga mu Kasayi. Ndi muenza tudiomba etu mu tuipatshila etu. Kuzanjika ngikadilu ya Baluba, kuluisha bundu bua muakulu wa Tshiluba, kumanyangana Baluba bonsu pa kuikala bamue, kuambuluishangana tuetu bonsu. Lumonu lua tudiomba etu ndua kuambuluisha Baluba bonsu badi bamuangalaka buloba bujima bua tuikala pamue ne ngikadilu ya kuetu bua kubenga kuhua moyi kuetu kundela. Kuetu nku Kasayi, mu polovensa wa Kasayi kakudi bitala bidianza kusama. Polovensa eu udi munkatshi mua ditunga, mukosolola katshia ku tshidimu tshia 2015 mu bitupa bisatu, Kasaï Oriental, Lomami ne Sankuru. Badi momu bua bia pa 360 mBaluba badi ne ngikadilu imue, muakulu umue ne muji umue. Polovensa wetu mmubanji mu diama, fer, malachite, kadi badi mu polovensa eu mbalanda, bapela, batshiaya bena Kongo bonsu ku bulanda buabu. Bionso ebi mbifumina ku bulombodi bubi bua kale, lukota ne kubenga kumueka kua mbongo. Ki bualu kayi bena Kasayi mbamuangala. Mu ndongamu yetu tudi tuakula bua kutanta kua bena ntanda ne nsombelu muimpe mu Kasayi mutoke. Mamba nganyi kwetu bamwindilayi kafanda balubilaje lwakamana milamba kwetu uliya kunye yoyoyo yoyoyo kubachikunye kunye mbambye tuya kunye kubakamba ngalulibulwa chikalenga kamba ngwaba muswaya uliya kunye kwetu mwena kasongo kwetu uli mwena mutombwanyi mwena kasongo kuba mwindilayi kafanda kuba chibalabala bombwa kamana tuya kunye kwetu yoyoyoyo kubanza bala mutundo kumbwaya tuya kunye ye nyakunye yoyoyo nyakunye kubaga lubenka sha mwaludende panga mutoka ne monje kalubichitenga nyakunye yoyoyo kuba musanja wa mbeso nkamwaba kamonga tutuyala kunye tuya kumusala kwako ndi mwena mutombo mwena kasongo mwena nomba mwena kazadi bamulale bakanyunya lomba kwetu kuba bwana wa bakatomba kubanga sha mwalundende chifata bali mwetu bali pambele bali yoyoyo kubaluli bulwa chikalenga kamba ngwaba muswaya kuba muye buli bekasanje kuba mpoyo busombasomba banu mamba nganyi kwetu mbachikunyukunye mbambye babwana wabakatomba bangasha mwalundenda kwetu chifata bali mwetu bali pambelu bali yela banu mamba nganye bamuye bulibye bamugona mujike bangasha mwalundende banu mayoyoyo yoyoyoyo eye eyoyoyo. Ndi nkayanyi muena kasongo, bana bambanganye. Kwetu kakujiminyi, kwetu kakujiminyi, Ciola wetu, Franck Ciola wetu, Kaibunena Kaibula, baluma mbanganyi, bakaji mbanganyi. Tusala tua kwetu tutu tuambila malu. Ee, yo yo yo, balukunyi lwa mulambe, lotota bakaji ba bikunda kwetu, mukalenga wa tshilongo, bwana wa bakatomba. Udi uya kunyi yo yo yo, tuya kwetu, kuchikuna kwa diala mwena mutombo, kuba makoyo akasambe, kuba muye budi bekasanje. Hadi wela kasala udi bishi? Ngumvua mwadi nsuma ku mesu. Bua tshinyi? Bua kujinga bafuila handi mbatemuna. Kasala ntshinyi? Kasala si mwadi wa bwina kwetu kuno, wa bukwa tshinene. Mema ndi mukwa tshinene. Kasala nkaba kwa tshinene. Kaba kwa bukwe mumanya to anu ka kwenu. Kaba kwa bu, ndila bufemba chiyi mufemba. Bamba ni jila mutuba jila kwenu. Kadi si ndi ndila mtoto akula kwetu emge mtoto dila ni kumwali. Kadi ndila bufemba chino abafemba to. Chimubeje bisaba byangu bahemba to muno mwalufuta. Muno mwalufuta. Lufuta uva kunjanja. Wakava kuno hakalonjo alipanda. Kitetu munomu. Bena Kongo wayai, bena ntanda balumani bakashi, ebu bwa lumbwenu. Easypack ng'agence wenu wajituminanga na mabuki ku mazuwa a mai. Agence eu udi usanganibwa ku Dallas mu matunga masanga a Amerika mu tshimenga tshia Dallas. Badi banuambuila majitu enu onsu nansha mashini enu babifikisha ku Kinshasa mpuila mambu nansha mu tshimenga tshia Mbuji-Mayi ku Tshikapa nansha ku Kananga malandi wa nshinga. Bionso ebi mbwa kunupepejela diambuluisha bana benu badi mu Kasai badi ku Kinshasa nansha miaba mishilashilangana mu Kongo wa Mungalata. Easypack udi unukuatshila mudimu kumbukila ku Dallas ku matunga masanga a mwana wa mwena Amerika. Etshi tshikondu tshia bobumwa bua bena muntu ba mukala bakamwe bua kujula Kasai. Bintu bienu bionso bia kupana bu mudi manga a londapu, biamu bia kudima nabi, mashinyi anyi tudiendelandela ni bikuabu. Badi banuambuila bintu ebi nunku kakuyi lutatu to banutuadila bipankabi twamba ni banutuadila bilukasa bua États-Unis, Canada, France, Londres, Paris ni bibenga bikuabu bia mu France ne tutwadija mudimu mu ngondu muisambombu ni ngondu wa mwanda muteketa. Dilongololayi bwalu tudi tunuenzela mudimu mowela bianza. Bikila itatu kadima Alex kunomba eyi kusangisha umwa kashonyi nkama ibidi ni dikumi ni nayi kashonyi kama tshitema ni makumi mwanda muteketa numu kashonyi tshijengu kama mwanda muteketa ni makumi anayi. Easypack kumpanyi wenu wa sur wakubenga Easypack muloji wa dilowa bwetu twetu bonso majitu etu badi batuambuila wanu kudi agence Easypack kumbukila ku Dallas mu États-Unis toni ku Kinshasa mpuila mambu mumbuji mayi wa balengela tshikapa tshia mansamba ni kananga malandi wa kujinga. Easypack agence wetu twetu bena Kongo. Ndi mwena mutombo mwena kasongo mwena nomba mwena kazadi kudioya lwa kunyiba mulala pambe lwa malango kwetu kwakafa mulale kanyunyu kulonda yo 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 kubalu bilanji bodwa kalumbu udioya lwa kunyi mwena kasongo udi musanka mpata mwena mbambe musanko akumaya kajibe kajibanga tapanyongo lumunshe kele lubwebwa pamutu tuyalwa kunye kubamba yamba bondo tuya kunye Kubama yamba lubwebwa lwa buseno lwakamana bina milondo ne bibalu kwetu kuba mwindila ikafanda kuba chibalabala mbombo akamana tuyalwa kunyimwena kasongo udi wa bwana wa bakatombe wa bamoya mukanda ntumbi tuyalwa kunye ndio kumusala kwa ngoyi nsempa kuchikuna kwa dyala kwetu tuli balya mukaluni mwina katenda tuya kunsumpi akalaja ni mwanza akatenda kwetu na tuyalwa kunyi mwina kasongo kumusala kwa ngoyi nsempa kubachi benji babwa ilunga udi uyalwa kunyi mwena kasongo kwetu kumusala kwa ngoyi nsempa udi nomba mutombo lubandu lwa nkulu tuya kunyeyo kubalu bilanje kubabondo akalombo kuba mwindila ikafanda kuba chibalabala mbombo akamana kwetu udi uyalwa kunye kuba chikunyikunye mbambye kuba lubila lwa kamana milamba tuya kunyi mwena kasokwa kwetu. Wetu awo jina janyi Frank Chola. Ndi mufuatudi wa kalanda musenga wa bindidimbi mubitachi wa dipoku ndi mu ditunga dia kongo wa mungalata nangananga mu Kasayi ndi mwenza tudiombetu mutuipatshiletu kuzanjika nyikadilu ya baluba kulwisha bundu bua muakulu wa tshiluba kumanyangana baluba bonsu pakuikala bamue kuambuluishangana twetu bonsu lumono lua tudiombetu ndua kuambuluisha baluba bonsu badi bamuangala kabuloba bujima bua tuikala pamue ne nyikadilu ya kwetu bua kubenga kuhwa moyi kwetu kundela kwetu nku Kasayi mu polovensa wa Kasayi kakudi bitala bidianza kusama polovensa eudi munkatshi mua ditunga mukosolola katshia ku tshidimu tshia binunu 2015 mu bitupa bisatu Kasayi Oriental, Lomami ni Sankuru badi momu bua biapa 360 mbaluba badi ni nikadilu yimwe muakulu umwe ni muji umwe polovensa wetu mubanji mudiama fer malakite kadi badi mu polovensa ewu mbalanda bafela batshaye bena kongo bonsu ku bulanda bwabu bionso ebi mbifumina ku bulombodi bubi bua kale lukota ni kubenga kumweka kwa mbongo kibwalu kayi bena Kasayi mbamuangala mundongamu yetu tudi tuakula bua kutanta kua bena ntanda ne nsombelu muimpe mu Kasayi mutoke.